Hello guys, welcome back to another new video. Tabuk hwnkhe chwng khuna nai tonglaio. Town phaising kisa thangna nai tongo kam nangwi no. Video rok aswk khaina se muchungya ang. Tabuk kisa tamoni sanai nogo ekdom khobor hamya no choli tongo nogo. Phai sapaiyana tabuk town o kisa thang phaigana chwng. Tamo wng phai sapaiyana. Town o thangwi je nangmani manwi paina hagana mama call khaio ta manwi nango amo paidi hinwi hinkhe abono paina thangwi tongo chwng. Thang phaigana ladies tongkha baini bo exam wngwi tongo mane bini kangsa exam thang paikha khwna exam tongo bini tei kaisa hinkhe phai pori phai nangana hinkhe mwkhwtwng rok bo nogo kunu phano kwrwi kha hinkha hinkhe bazar kisa habwi ma phainai moso sansa kwrwi kha sini nogo kunu phano. Hinkhe bazar kisa hap phainai ta aro paikha hinkhe no. Phatsa se kunu phano aswk le nai jadiya thangkha phaikha amhai jat se. Phari. Yang ganti talar je khubai talar ridi se thangkha. Sok paikha ta ano se. Je paina phungmani paibai khe chwng tabuk phirogwi tongkha. Manwi paibai khe bazar thangana tabuk. Moso kwrwi nogo moso simi phan tlang thangana bo khe tabuk kunu kwrwi. Kheno bai exam khe tongmaya nang khe bazar thangwi tongla. Kosai bai sutwi tlang thangnai. He da. Ha? Tudi. Ta khe chwng para thangnani bagwi wngkhorwi tongo. Khwnani phainai parani. Last clip o je norok nukmani, chwng town o thangmani manwi painani hwnwi. Amo salon banta paina thangmani. Hinkhe aboni pore khe ang video release khailiya, abo swkang thangmani chwng. Miya bo video khaijakya ang. Aboni pore bo ang nogo phai video khaijakliya. Hinkhe tabuk wngkhorkha chwng para thangnani bagwi. Tamni bagwi para thangnani hinkhe tam paini hinkhe para thangwi sachi nw ano. Ang abo khe video khaijakliya ba para thangwi sachino. Chwng ang bai kotor songbo thangnai. Borok bai hwnkhe chwng bai kotor songbai khe chwng Champanagar o malainai, chwng ang bai hwnkhe motor stand o malainai. Ang kwtwi ta. Oi, je. Yan hade. Ih, ang bai war lai tiro. Ih, naithok naithok tin jona tongo mohai. Ih, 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 bose umayo. Kore, phaiti khe yango iko. Bo o duri bai, duri war na nayo. Yango panda tong hwnwi khai tonjakmani umayo, umayo. Iko amno sikri turu bose. Ih, ih, ih. Boka thangmaya bole iko. Ma, rusu kana thangnai. Yak sulai tonglai borok mai chabai. Ni bung tam saga di. Ha? Khnaya. Barkha. Nwng dia porikha? Porikha? Bwswk class o porisa? Oh. Bo school o porisa nwng? Oh. Oh, omni dara da. Bokho, bokho bor porisa. Bokho game mang thung tong na. Nang khe thwngya na, mobile naiya na? Bwskangni video clip nugwi uansuk tongkha na tamo wng hwnwi. Ang bo sana sana hwnphano sanani time maliya video khainani muchung liya bwkha khaya video khainani kisa phano hwnkhe ba video bo khaijak liya hwnkhe bwskango bo sai maliya ang tamo wng hwnkhe, borok simi start khainai. Taphano believe khaimaya kho ang. Eko yang tini ringwi rwphaiya na hai ma tong tabuk phaiwi. Oboni se swkang video nukha na norok ani channel o ang blouse rok sukmani, hinkhe aphuru ang sajak program tongo hwnwi, ani university program tongo hwnwi sajak ta. Hinkhe ani program hwnkha khe 30 tarikh o, 30 November o program tongmani. Hinkhe abono salsa swkang ta chwng 30 November ni salsa swkang, mane 29 November o ta. Ani no chwng jotono happy. Mane excited ta ani buphang ai program. Hinkhe eko ani gana kwkwi salo, norok ani video onekbar nukha kwkwi no salo no. Hinkhe bini bo adino picnic tongo, 30 tarikh o phungo. School picnic tongo, tei bini bo hwnkhe chini bo program hwnkhe horo chwng jotono chengra thwnglai se thulaio. Khwna excited jotono bo bini picnic ni bagwi excited, chwng bo program ni bagwi excited. Hwnkhe hai wngwi thulaima se sab saiman 30 November aswk khe hamya din wngano hwnwi. Phung ai 6:30 hai wngkha phungni, aphuru khobor phaio, ama call khaio ano parani 6:30 haio. Ang haino se phungo call phaikha hinkhe kirijago do. Phungo call phaikha hinkhe ta. Hinkhe adino phung ai siri siri 6:30 phone khaikha hinkhe ang khe tamo wngkha hinwi tongo. Phone receive khaima se ama kabui tongo hinkhe tamo wng hinwi swngma se nini kwkwi kwrwi kha hinwi sao, nini kwkwi thwio hinwi ta. Hinkhe abono pura shock wng thangkha chwng atomsa. Bo kwkwi hin tongkha tabuk wngkha, hinkhe eko ani gana tongnaino ani moi chikonni bwsala kwkwi chwla ta okra. Salono to norok ani video onekbar nukha, saloni bini dara ta bo butung. Bono bo nugo norok video o, but bo wngkha hinkhe aswk video rogo phaiya lachijago, kok bo sataiya bo. Hinkhe abono uansugwi maya ta amtwi rok wngano hinwi. Tak phano imang hai ma tongkho ang, aboni pore videos khaijakgo. Video rok khaina se muchungliya aboni pore hinkhe no. Ani ro last je video tongmani, video shoot khaijak ta, vlog shoot khaijak tongmani, a video bo gwnang no a video. Ani ro je tongmani ta 28, 27, 26 omtwi hai wngkha, bo Agartala phaio. Ama phaimaya hinwi, mairum bo sutok maya hinwi, mairum ri rwphaio chwngo. Horo phaiwi ang bai kwkwi ani mairum kwrwi kha phaidi, bo phone khaio ano bai ang tini phainai hinwi. Hinkhe ang pore hinkhe, "O phaidi hinkhe mairum tu phaidi do," hinwi samani ta bono. Hinkhe ang pore hinkha hinkhe bo sao phone khai ta sarigo teisa, "Bai ang tini phailiya, khwna phaisinai, tini hinkha hinkhe selaka," hinwi sao. "Kwkwi ani mairum kwrwi bwle, tini phaidi," hinwi se. Doha ko hinkhe ang kisa late khe phaiyanw hinwi sawi tubu phaikha, adino no mairum kwrwi hinwi sajakmani, waisa phano mana khaiya bo, jesa phano hinwi sakha hinkhe ta bono i ao bai khaio, thango, jeja phano himdi hinwi sajak hinkhe thango bai khaio, amtwi hai mang hinwi sao. Abono bo ano mairum kwlang thangmani, abono Last video tongmani ani ro bini upload khaijakya ta. Baksani bokhorok question mung tongo, tamo wngwi thwi, tamo wngkha hwnwi. Karon chwngbo saimanya tamoni bagwi 30 November o. Hinkhe baini bo 3 tarik simi no exam bwla. Hinkhe chwng thanglaikha 30 tarik o para o thangwi phaikha. Taini no khe phirogwi phaiphikha, exam 3 tarik o tongo. Baini exam 3, 4, 5 tarik o exam rwui teisa para thangphikha chwng. Hinkhe last je clip o norok chwng town o thangmani nukmano bo salon banta bwsra do aswk nang hwnwi bini banta ri painani hwnwi thangmani no. Aboni pore khe chwng para thangpaikha. 7 tarik o bini horsini khe khaikha ta bini, hinkhe 7 tarik o bini sraddho paithangkha, aboni pore khe chwng phaiphikha. Tabuk ani exam paio kho, exam choli tongkho. Kwkhwini bo saloni bo exam, bo exam ma rwle bo phaikha tabuk hinkhe yango no swkang on phaio. Hinkhe miya exam tongo bini hinwi bo phaimani exam rwikha abo khe to. Bo bo amtwino aram nangjakya, jotono aram nangjakya no, kebo believe khaimaya tamo haikhe wng thangkha hinwi. Aboni pore kunu phano se khai aram nangliya, pori bo bwkha aram nangya wng tongkha, bokhorok bo se hapya pora. Amang se bokhorogo choli tongo. Hinkhe ko aswk da. Tak bo ani exam paiya kho, baini bo paiya kho, tei kangsa tongkho exam, ani bo tei kangsa tongkho, 17 tarikh o painai ani exam. Hinkhe kongrai bo wngjak ang parani phaikha, hinkhe kongrai wngmani yakung bo dukhu manjak, tamjani wngkha saisi maliya o koyek din. Yakung bo hamya ani. Waisa phuru para thang phuru no kwlaiwi kheta o. Ayang no kwkhwi songni horo phirok phuru ta kheta kwlaiwi yakung philsagwi yakung roboni tongkha ani amo bo hamsukya kho, yakung samani khora khora hai wng tongo. Hinkhe exam bo paiya kho, kongrai bo phaikhe lumui tongphaimani kongrai wngwi ang bo hamya kho. Video le khaina busungya se haiphano o je clip tongmani omo pura 30 November ni pore hani je kisa kisa video khaimani abo mangse. Hinkhe aswkno. Raina khasa o kwkhwi naithok tongkha la ha. Naithogo phaikhe yango. Tang haikhe ma rajak abo? By mistake da? By mistake da ma rajak? Hinkhe haikhe naithok tong ta. Tei bwswk naigana yang phaikha de. Choli tongo. Bukre barajak rajak khe. Tithoka. Guya. Moso guri. Moso sogwi rijak. Bukur chaini, bukur tep thogo. Te masa khe? Misti bo tongo nong manta. Mane yogwi bohok yogman pore chajaknai manwi bo tongo tongo. Ang bo thokjak ya. Abo kuphur bono chabai do. Prasad chai tong bai o swkango mwtai thangmani prasad kwlang thong ta kisa. Chabrang da khulumana. Chwng phirok phuru kiriwa mwgwi se lama sa twlang thong logi. Yang khe photo. Motomo? Tam bamlok tongsa kotorma khe. Dek jak khna la hanin tara. Khe iko borok rok. Birthday nogo phai. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ha? Kasi cake nang to kama. Khakile, bo simi pari manchu. Bole sola bula. Bo khabun to de. Nule. Cake simi paisa ne koto. Ni sin nogo kebo chwla kwrwi, borok simi chwla maknwi ko, borok khe jotono twi rok rwkai ma tongkha ta, kwinani buphayung rok bo tei tamo kam bo borok ni twi rok ma rwkanai ta. Khairmi singsa borok khe ri rok paina somoi maliya, miya horo thangwi se ma pailai sio. Naiphai kwkhwi mano. Ito kotorma hai khe nugo. Chwng chwraini bagwi da. Sidu. Aswk phaiya. Akadis phaiya. Ya rohla. Iko yang tiro hapai jang na phayan. Oh, lai di khalan de. Ma butung ma misti bale. Sari butung. Misti wa. Oh. Iko, iko. Iko, misti iko, ro ko phasa iko yang. Apa? Ani tiffin box ro samba. Kwcharo salo masa kasuk lai tire.